Tasambong meubacut teuntang mantong bah puasa cit. Syahdan bermula kelebihan malam Lailatul Qadar amat banyak, seperti yang tersebut di dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada kelebihan Lailatul Qadar di dalam hadis baginda Nabi yang diriwayatkan oleh Saidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, qaddasallahu sirrahu, dengan katanya, "Wa ruwiya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu idza kana lailatal qadri ya'murullah subhanahu wa ta'ala Jibril alaihi salatu wassalam, ay yunazzila ilal ardi wa ma'ahu malakani." Sab'una wa sab'una alfa malakin wa ma'ahum ulawiyah min nurin. Fa idza habatu ilal ardi Dan diriwayatkan oleh setengah daripada ulama. Nyoe tentang kelebihan Lailatul Qadar, sambungan atau uraian. Meunyoe teukeudi ka beureh nyoe, tasambong di laén. Bèk tabaca babak thot. Dan bèk geutanyong lé ureueng pih. Peue Lailatul Qadar bagah that. Baru uroe nyoe that tapuasa. Nyoe tasambong ata awai. Tasambong ata nyang ka lheueh tabaca thon nyang ka u likot. Tariwang babak thot. Geriwayat daripada sebahagian ulama, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya apabila bak malam Lailatul Qadar, ka trok malam Lailatul Qadar, Allah Taala neupeurintahkan, maka menyuruh Allah Subhanahu wa Taala malaikat Jibril untuk neutreun u bumoe, dan serta malaikat, sertanya na malaikat yang diam pada Sidratul Muntaha. Dubna le malaikat, malaikat nyang na bak Sidratul Muntaha, na 70 ribèe droe malaikat. Dan serta mereka beberapa panji daripada nur. Maka apabila turun mereka itu ke bumi, maka mendirikan oleh malaikat Jibril akan panji-panjinya dan malaikat akan segala panji mereka itu di dalam empat tempat, yaitu pada Ka'bah, pada kuburan Nabi, pada Masjid Baitul Maqdis, dan pada Masjid Tur Sina. Ya. Jadi di antara dalam riwayat kelebihan malam Lailatul Qadar, Allah Taala teuka trok bak malam Lailatul Qadar nyan neupeurintah malaikat Jibril, neuhôi malaikat Jibril neuyue treun u bumoe geuyue mé malaikat. Neuyue neucok malaikat-malaikat laén neuyue peutrön u bumoe. Nah, untuk membagi-bagikan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Man malaikat pat nyang neucok lé malaikat? Nyang neucok lé malaikat Jibril, malaikat pane nyang neupakat? Nyang neupakat lé malaikat Jibril adalah malaikat nyang ureuëng nyan hari-hari, artinya kebiasaan tempat ureuëng nyan di Sidratul Muntaha. Padum droe geuyue mé malaikat lé Allah Taala? 70 ribée droe. Neupakat trön keunoe bumoe. Maséng-maséng malaikat na panji na. Artinya ada bendera khusus nyang neumat bak jaroe maséng-maséng. Jadi watée ka trok keunoe bumoe, neupeurintah lé malaikat nyan bendera nyan geuyue jak sipreuk, geuyue jak glöng bacut sapat. Nyang peutama neuglöng bak Ka'bah. Nyang keudua neuglöng bak kubu Nabi. Nyang keulhée neuglöng bak Masjid Aqsa di Palestina. Nyang keupeuet neuglöng bak Bukét Tur Sina. Pakon keunan geuyue glöng? Hai karena nyan inan teumpat nyan nyang ka teupiléh. Masjid Tur Sina. Teuma ka hana tateujan tanyoe pajan Lailatul Qadar nyan. Adak hana tateujan. Persiapan teukan beuna. Yang jelas beribadah pada malam Lailatul Qadar, walaupun kita tidak maklum dengan saah Lailatul Qadar, pahala tetap meuteumé sebagaimana nyang ka lheueh tajak beuet, tadeungoe-deungoe baroekon, pasti akan meurumpok pahala di sisi Allah. Boh padum buka? Hah? Boh 7? 6.30 buka puasa? Hah? Oh, 6.08. Padum minét tu? 15? Hah? Jadi, ya, nyang na-na makanan sajan nyang leubeh, ci jak kalon ju ureuëng-ureuëng, saudara-saudara geutanyoe nyang gobnyan butuhkan makanan, nah, tameuseudeukah makanan keu ureuëng nyan. Nyoe nyang na di sinoe, nyang gohlom tapeugét persiapan berbuka. Ci tapeugét persiapan, nyang mita ie-ie, jak jok bak tempat-tempat nyang biasa na ureuëng nyang bak tempat nyan berbuka ramé-ramé, buka puasa bersama. Jai that pahala geubri lé Allah. Ka. Summa yaqulu Jibril, kemudian berkatalah malaikat Jibril alaihissalam, "Tafarraqu, fala yabqa darun. Wa fala yabqa dar wala hajar, wala hajarah, wala baitin, wala safinah fiha mu'min au mu'minat illa dakhalatil malaikatu fiha, illa baitun fihi kalbu wal khinzir au khamar, wa ghairi dzalik." Jadi, watée malaikat ka neutreun keunoe, ka lheueh neujak glöng bendera bak teumpat nyang ka lheueh neuyue glöng, bak Ka'bah, bak Raudhah kan, bak makam Nabi. Óh lheueh nyan ka lheueh neuglöng bak Masjidil Aqsa di Palestina, ka lheueh neuglöng bak Masjid Tur Sina. Peue neupeugah lé malaikat? Kemudian maka berkata Jibril alaihissalam, "Wahai malaikat," summa yaqulu Jibril alaihissalam, "Tafarraqu." Meunyo ka abéh tugaih geutanyoe, taglöng bendera nyan, taglöng beupanji, maka nyoe tugaih geutanyoe ramé-ramé, peue neukheun lé malaikat, "Pergilah kamu bercerai-berai." Nyoe weuek ngon. Nah, bèk ramé-ramé, bèk meutamon-tamon. Nah, peugöt keulompok. Maka lé malaikat ban geudeungoe lagèe nyan peurintah Jibril ka keuh neuweuek ngon. Maka ho geujak lé malaikat nyang ka geuweuek ngon, padum droe geubunoe mandum 70 ribèe droe. Maka tiada tinggal kampung dan khulwah dan rumah dan bahtera kapai. Ubena teumpat mandum hana nyang tinggai meusaboh rumoh, hana tinggai meusaboh teumpat, peue keu gampông ataupun beurangkapeue. Ateueh nama na ureuëng meuiman di dalam nyan. Nah, kapai laôt, kapai darat, kapai di langét. Nyang di dalam nyan na ureuëng mukmin, agam ataupun inong, melainkan geutamong malaikat, melainkan masuk malaikat ke dalamnya itu. Adalah malaikat itu, ya, melainkan geutamong malaikat, kecuali nyang hana geutamong malaikat, melainkan rumah. Ha, nyan hana geupeurôh, ka geutham saban. Ha, nyang laén tamong mandum geupeugah nyang bèk katamong rumoh nyoe, rumoh nyoe, rumoh nyoe. Ha, nyan bèk. Ha, karena Allah Taala hana geuyue tamong nyan. Ha, rumoh toh nyang hana geutamong malaikat rahmat. Ha, sabab malam nyan nyang treun malaikat rahmat. Ha, malaikat pembawa rahmat kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad bak malam Lailatul Qadar dan rahmat-rahmat nyang laén, karena geupeugah geutamong malaikat rahmat bak rumoh ureuëng meuiman. Nah, geutanyoe tawoe rumoh geubri saleuem, "Assalamualaikum." Oleh nyan tateubiet dari rumoh, beuna sit tabi saleuem, "Assalamualaikum," tabi saleuem keu ureuëng nyang tinggai rumoh. Nyan meunyoe teukeudi lagèe nyan tapeubuet, nyan malaikat na sabe. Malaikat rahmat na geusabe bak rumoh tanyoe. Nyan cit lagèe ceurita nyoe. Toh rumoh nyang hana geutamong malaikat man, melainkan rumah yang ada di dalamnya anjing. Nah, rumoh ureuëng peurara thai, ya. Ataupun babi, ureuëng peurara bui, ataupun ureuëng keubah arak, ia mabök. Ada kala lom ureuëng nyang keubah patong. Patong raya-raya. Ya, patong nyang ipeuet, lagèe patong Tuhan awaknyoe. Nyan hana geutamong malaikat. Pakon ka neutham lé Allah Taala. Karena na patong seumbahan. Tiada masuk mereka itu malaikat ke dalamnya, maka mengucap segala malaikat itu di dalam tempat yang dimasuk itu mereka itu akan tasbih. Peubuet geutamong bak rumoh tanyoe lé malaikat nyang ka geutamong, meuseulagèe lagèe rumoh ureuëng mukmin, inong agam nyang hana sie rumoh, nyang ka lheueh neupeugah na padum-padum boh rumoh modern nyang hanjeuet tamong, peubuet keu malaikat lam rumoh nyan, mereka membaca tasbih, membaca takdis. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan geubaca. Dan memohon mereka itu malaikat akan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, nang keujeuet hai syedara meutuwah. Ha, tanyoe beujimat-jimat droe teuh cit, ha. Ha, bèk teupreh doa malaikat tok. Ha, taraweh teutan. Ha, tajamaah jareueng. Bèk meunan, ha. Nyoe kali nyoe puasa Ramadan kali nyoe. Cobalah taciptakan Ramadan geutanyoe lebih baik daripada Ramadan tahun lalu. Ha, bèk tapri-pri taraweh, ha. Ha, tajak. Ha, meunan cit, meunyoe na mudah. Bèk tapeuabsen droe bak seudeukah. Walaupun saboh cawan ie teh. Walaupun saboh teugok ie putéh. Walaupun saboh reugam aneuk kurma. Jak kalon pat na teumpat ureueng nyang berbuka puasa, artinya tanyoe buroh tanyoe ureueng berbuat. Buroh tanyoe ureueng nyang berusaha menggandakan nilai kebaikan dalam bulan Ramadan. Nah. Bèk lagèe-lagèe thot tu. Ka. Hatta idza kana waqtal fajri yas'uduna ila sama. Sampai pajan malaikat na inoe i bumoe, ataupun sampai pajan malaikat geuwét-wét inoe i gampông, inoe i donya, ha, i miyueb. Di ateueh bumoe geutamong lam rumoh ureueng sampai pajan, sampai poh padub. Hatta idza kana waqtal fajri yas'uduna ila sama. Malaikat geutinggai inoe i bumoe hingga apabila waktu fajar, maka óh watèe ka beungoh, maka naik segala malaikat itu ke langit. Maka mendapati akan mereka itu oleh segala malaikat-malaikat yang ada di langit, ka meurumpok sabe keudroe-droe, ka geutanyong, "Hai pane kawoe? Pane neuwoe ureueng droeneuh ramé-ramé that? Hana neupeugah-peugah bak kamoe, goho neujak." Ha, ka meunan lah kira-kira, ha? Malaikat yang ada di langit, di langit dunia itu, dan berkata mereka itu bagi segala malaikat yang naik itu, "Dari mana kamu? Pane neuwoe ureueng droeneuh ramé that, pakat that? Hana neupeugah bak kamoe goe?" Maka berkata mereka itu malaikat yang jak dari Sidratul Muntaha, yang geupakat jak lé malaikat Jibrail yang geucok daripada Sidratul Muntaha, "Adalah kami datang di dalam dunia. Lôn woe bak awak nyoe siat, lôn woe idéh i gampông, lôn woe i donya," neupeugah. Bahwasanya malam nyoe malam Lailatul Qadar. Oh, buarah. Nyang keu malam nyoe malam Lailatul Qadar. Kamoe geubri tugaih lé Allah Taala, neucok panglima lé, neuketuai lé malaikat Jibril. Jadi kamoe ka keuh wét-wét idéh i donya. Bak-bak teumpat-teumpat tertentu. Bak rumoh-rumoh umat Nabi Muhammad. Nyang bak rumoh nyan memang ka neuyue jak. Geupeuleumah bak kamoe, rumoh nyan tamong, rumoh nyan tamong. Hai kamoe meutamong kon ho nyang geuyue. Peubuet teuma keunan, hai kamoe lakée doa bak Allah keupada ureuëng nyan, keupada umat Nabi Muhammad, beugeupeuampon dosa. Beu-ék neupeubuet ibadat, beuseulamat iman, beuteurjaga donya dan akhirat. Meunan tamong mandum, na nyang hana tamong cit, nyang hana geubi tamong, hana kamoe tamong. Toh-toh nyang hana tamong, hai lagée rumoh nyang ka geutam, rumoh nyang na patong raya-raya di dalam. Rumoh nyang na macam-macam dum. Ureuëng mabök-mabök. Nyai kamoe hana geubi tamong, ka hana kamoe tamong. Maka berkata segala malaikat yang diam di langit dunia, "Apa yang diperbuat oleh Allah Taala dengan segala hajat umat Nabi Muhammad?" Boh ka, ka neutreun keudeh u gampông, malam nyoe beuklam Lailatul Qadar. Ureuëng droen ka geuyue treun lé Allah, geuyue intat bak Jibril keudeh u gampông. Peue treuk teuma geubri dan neubri lé Allah Taala keupada umat Nabi Muhammad? Ya, neupareksa lé malaikat nyang na di langét. Maka berkata Jibril alaihissalam, neujaweueb lé Jibril, meunoe hai, bahwasanya Allah Taala mengampuni bagi orang-orang yang saleh mereka itu dan memberi syafaat ia akan mereka itu di dalam mereka itu di dalam orang-orang yang berdosa daripada mereka itu dan memberi syafaat ia akan mereka itu, maka mengangkatkan segala malaikat yang ada di dalam langit dunia itu akan suara mereka itu dengan mengucap tasbih, takdis, Memuja mereka itu akan Tuhannya, akan Allah Subhanahu wa Taala, karena syukur mereka itu bagi orang-orang yang neubri lé Allah Taala akan segala umat ini daripada maghfirah dan ridha Allah Taala, yakni daripada ampunan dan keridhaannya. Han kalon seunang keu malaikat. Geutanyoe geupeugah lé Jibril, "Putra teuma neubri lé Allah Taala keu umat Nabi Muhammad meunyoe malam nyoe Lailatul Qadar?" "Macam-macam, wahai Jibril. Neuangkat deurajat keu ureuëng nyang ka kamoe jak. Allah Taala geuyue meudoa, kamoe meudoa. Allah Taala neuteurimong, ka neupeuampon desya. Keu ureuëng nyang beudesya, geupeuampon desya. Keu ureuëng nyang sakét, neubri ubat. Keu ureuëng nyang saleh-saleh, neuangkat deurajat. Le macam, hai Jibril. Yang jelas, Allah Taala neubagi-bagi rahmat. Allah Taala neubagi-bagi keampunan. Allah Taala neubagi-bagi kebajikan. Neutamah-tamah kebaikan kepada umat Nabi Muhammad malam nyoe." Masya Allah, neupeugah lé malaikat. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ka neumeuseulaweuet lé para malaikat nyang laén nyang ban meurumpok ngon Jibril. Teuma tanyoe nyang meurumpok, meunteuka di tatanyong, mai tanyoe nyang meurumpok, teuma zikir nyan malaikat nyan. Bak malam-malam Lailatul Qadar. Nyang meuteumé man. Nyan meuteumé ngon hana meuteumé kan bak gob bak droe. Cocok bak takira-kira. Meunyoe geutanyoe ureuëng berburu kebaikan, insya Allah Taala tateumé. Dup-dup nyang meuteumé kah? Nah. Nah, pertanyaan hana? Ni hana tapiôh ilée mah. Hana. Jadi, insya Allah Taala, nyoe watée berbuka, 5 minit treuk keunoe bak kamoe. Ha? Oh, ka jeuet buka. Oh, ka jeuet buka ko hari. Berarti nyoe tapadai 'oh noe. Wallahu alam. Terima kasih. Semoga berkah. Insya Allah. Teungoh beungoh dan teupeu teungoh tameurumpok balek. Beristiqamah bak tabuet kebaikan. Wallahu alam.